cara Bapak mengolah tembakau asli menjadi rokok linting. Sudah berapa lama Pak merokok pakai rokok tembakau asli? 70 tahun. Wah. Berarti mulai dari usia remaja Pak ya? Iya, usia remaja. Ayo masih sekolah Pak. Tak tidak remaja Pak, baru kelas 2 Kak merokok Pak. Waduh, mantap. Kertasnya pakai kertas buku ya. Woi, mantap. Tapi pengaruh dari kesehatan tidak pernah batuk-batuk. Tidak. Tidak. Aku pakai obat, pakai minum obat Pak. Kalau batuk kayak gitu pakai ini. Oh, berarti obat. Tapi kulit yang dipakai merokok. Ya, berarti obat batuk merokok. Ya. Mantap. Sudah 70 tahun merokok Pak ya? Ya. Sehat-sehat. Masih kuat kerja bata. Tembakau asli tanpa campuran, ditanam sendiri, diolah sendiri, dijadikan rokok linting. Mantap. Jempolnya mana Pak? Begini. Wih. Bapak namanya siapa Pak? Siapa namanya Pak? Namanya Bapak siapa? Tok Mesa. Tok Mesa. Ini penikmat tembakau linting asli. Cucu ada berapa Pak? 20-an Pak. 24. Mantap. Istri ada berapa Pak? 7. 7. Ya. Anak berapa? 20-an Pak. Anaknya 11. Ternyata rokok itu selain obat batuk, obat kuat juga Pak ya? Ya, mungkin juga obat kuat. Obat kuat. Berapa tadi istrinya? Istri ada berapa tadi? Ya, 7. Istri 7, anak 11, cucu 24. Nah, Jadi teman-teman, ini nih pengakuan Bapak 70 tahun merokok linting pakai tembakau asli. kita tahu itu orang kalau nonton. Kertasnya, kertas lintingnya nih, kertas buku tulis. Selain katanya jadi obat batuk, ternyata rokoknya juga ini jadi obat kuat. Terbukti 11 anak, 24 cucu, 7 istri Pak ya. Mantap Pak. Bapak asli mana Pak? Asli mana Bapak? Tahu ke Mamasa. Mama saya. Ya. Oh ya, selamat Natal dan Tahun Baru Pak. Kalau begitu. Pertolongan Tuhan ini belum pernah sakit keras Alhamdulillah. selama hidup. Dari kecil merokok Pak ya? Penyakit kayak itu cuma itu demam. Demam saja. Ini juga obatnya. Ya. Merokok juga obatnya. Ini kerjanya buat batu merah di lokasi kita. Bapak makan daun pepaya untuk apa Pak? Ini daun pepaya? Obat malaria. Obat malaria. Ya. Wah, baru saya tahu. Dimakan mentah Pak ya? Ya. Subhanallah. Obat Masya malaria. Allah, obat malaria. Tidak pahit Pak? Tidak. Tidak. Wih, Bapak ini kuat sekali. Sudah berapa lama Pak makan daun papaya mentah? Selama hidupku. Selama hidup. Wih, betul-betul Bapak ini perkasa kayaknya. Tok Mesa yang punya anak 11, istri 7, cucu 24. Ternyata rahasianya begini nih. Keseharian Bapak kuat dan tahan lama. Obat-obatnya ternyata alami semua ini.